Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радиону фондундан бериуню теджейбиз. Аны Къоркъмазланы Салима бардырады. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Таулу джуртумда» деген бериуню башлайбыз. Хар инсан да кесини юйдегиси бла, кесини тукъуму бла, кесини миллети бла, кесини къралы бла ёхтемленирге сюеди. Къалгъанладан баш болса, онглу болса излейди. Къарачай миллетни юсюнден сёлешген сагъатда къайсы бирибиз да джигер ишлеген миллет болгъаныбызны, башхаладан къайгъы излемеген, джарашыулукъну сайлагъан, къонакъбайлыкъны сюйген миллет болгъаныбызны чертирикди сёзсюз да. Миллетибизни атын иги бла айтдыргъан онглу адамларыбыз бла махтаныргъа да унутурукъ тюлбюз. Къарачай тукъумлу къойла бла, къарачай тукъумлу атла бла ёхтемленмей а къалай къалырбыз? Кёп джылланы узагъына аллай порода джокъду деп, ангыбызгъа ол оюмну сингдирирге кюрешип тургъандыла бир къауумла. Бусагъатда илму бла бегитилгенден сора уа не айтыр хисап барды? Айтама деген, сюймеген энтда табарыкъды айтыр зат. Алай а биз кесибиз терен хапарлы болургъа керекбиз кесибизни тин, тил, тарих, мюлк, миллет хазнабыздан. Алай тюлдю, былайды деп, тутхушлу сёлеширча болургъа керекбиз. Билимибизни ёсдюрюрге тыйыншлыбыз. Бюгюннгю бериуюбюзде да ойлашыр затла эшитириксиз деп умутубуз алайды. Бериуге тынгылагъандан сора сиз да келлик болурсуз бизни оюмубузгъа, къарачай ат бла къарачай къойгъа эсгертмеле салыныргъа тыйыншлыды джуртубузда. Сиз тынгылагъыз, мен айтайым къарачай атны хапарын. Джети ёмюрню чарсха чабады Кавказ таулада тулпарым. Турангдан къарап, бир бек сукъландым кийик отлагъан тарпаннга. Мен алтын къылдан аркъан эшгенме ол джохар джалны тутаргъа. Мийик деп андан мен аркъан атдым кийик джылкъыгъа таулада. Бир сейир джанны, бир алтын джалны тутханма халкъгъа саугъагъа. Къарачай атла, къарачай атла, кёзлери джаннган джулдуздан. Тери адамы салгъан суратла, джаллары къара къундуздан. Къарачай атла, къарачай атла, къошун туякълы къош къулакъ. Сизни сыртыгъыздан аждагъан нартла атханла джаугъа от садакъ. Къарачай атла, къарачай атла, бирча джарагъан хар ишге. Учхан къушладан дженгил къанатла салгъанла ала джюрюшге. Башыбыз бла къылыч кётюрюп, ётдюле къыйын заманла. Тау джуртубузгъа бийлик этерге бурун кёп ханла чапханла. Алай а биз да ёзеннгиледе тик турдукъ сени сыртынгда. Эй, къарачай ат, тау ёзенледе къазауат этдинг джуртунгда. Сабан сюрдюгюз, малны кютдюгюз, бойнугъуз джауур болгъунчу. Туу белигизни кёпюр этдигиз, къорчналарыгъыз тозгъунчу. Ненча келинни сиз къачырдыгъыз, файтоннга байракъ такъдырып. Не Ненча чарсла да ёчле алдыгъыз, генже атайланы чапдырып. Сюрюлюп кетдик туугъан журтладан, ким этди жерге иелик? Тау этеклени сакълап турдугъуз, къаугъарла кибик сюелип. Эй, Минги тауну сууундан ичген акъсары жилик болады. Энди уа аны дюлдюр атлары чарслада ёчле алады. Къарачай атны, учхан къанатны сыйлагъыз, къачын кёрюгюз. Къарачай атны ат керегине накъут-налмазла тизигиз. Кюмюш устала, къайда къалдыгъыз? Сиз бери женгил жетигиз. Къарачай атны аякъларына алтындан налла этигиз. Къарачай атны аякъларына алтындан налла этигиз. Къарачай атланы, къарачай къойланы юсюнден да талай илму иш жазгъанды бюгюнлюкде республикада эл мюлк министерствода малчылыкъ мюлкню тамадасы, эл мюлк илмуланы кандидаты Жаттоланы Хызыр. Биринчи кере болуп Хызырны башчылыгъы бла къарачай тукъумлу атлагъа ДНК анализлери этилгенди Францияда. Айтыргъа, ала къарачай тукъумлу атла болгъанлары бегитилип, паспортлары берилгендиле. Андан сора да кёп сейир затны билликди Жатты улуну илму ишлерин окъугъан къарачай атланы юсюнден. Алгъаракъ жыллада да къарачай къойланы юсюнден илму ишин чыгъаргъан эди. Къойланы анализлерин Москвада лабораториялада бардырып, мында этилиннген жумушлагъа Москвадан алимлени чакъырып, кёп затны илму даражада бегитгенди алим. Бусагъатда сизге радиону фондунда сакъланнган Жаттоланы Хызыр бла къарачай къойланы юсюнден ушагъыбызны беребиз. Алимни илму ишлерине сёзсюз да къууанныкъсыз. Къарачай къойланы ёсдюрюп башласанг, кюнюне ненча грамм къошханын ашагъанына кёре, аны билирге керекди, эм биринчиси. Быллай бир аш ашатсанг, быллай бир грамм къошады да, аны быллай бир хайыры боллукъду, ачхагъа кёчюрсенг. Быллай бир къысха заманны ичинде быллай бир эт береди деп, ма аны билирге керекди, эм биринчиси. Аны билир ючюннге ашатхан сайын, кюн сайын чегипми барыргъа керекди къойланы? Хо, аны анасындан башлайса да, къозуну туугъан кюнюнден башлап, ма быллай бир килограмм болуп тууду деп жазаса, и хар кюнюнден чегип бараса. Или алай къыйыныракъ боллукъ болса, башха тюрлю этерге боллукъду. Аласа да 3 айдан чегесе. Или 4 айдан, анасындан айыргъан заманынга, отъём дейле да, 4 айдан чегесе да, сора ол ненча кюн жашагъанына неме этип чыгъаргъан этесе. Юлешип чыгъараса да, сора аны бла билесе. Аны бла биз эртдеден да айтып тура эдик, уже 93-чю жылдан бери да айтып тура эдик. Дунияны башында эм иги къойладан алда барады, артда къалмайды. Ма ол хар кюнюне къошуп баргъан немесин алып къарасанг, этин. Аны жазып, къайдам, учёныйле къарап, лабораториялада жазылып, къагъытда жазмасанг, адам адамгъа, халкъгъа киши ийнаныргъа болмайды. Хар ким да кесиникин мажалгъа санайды да. Вот, биз аны Москвада эм уллу лабораториялада чыкъгъанды, аны немеси, къагъытлары жазылып чыкъгъанды энди, ма бу китапны. Къралны ичинде жангыз бир институт барды, племенного дела, всероссийский, жангыз бирди. Мындан уллу, мындан мийик жокъду энди, андан иги билген жокъду. Болгъан животноводларыбыз анда олтуралла. Вот, аланы алып келгенбиз да иш этип Москвадан. Энди артдан бизге кёп жерде айталла да, сиз кесигизникин махтайсыз дейле да. Сизники да, къарачайлыла, кесигиз этдигиз, сюйгенигизча жаздыгъыз. Андан не бар? Мен да жазайым. Сюйгенимча демез ючюн эм уллу атлары айтылып тургъан адамланы алып келип, алып этген. Алимлени, уллу алимлени, профессорла. Вот аны бла этгенбиз. И энди любой жерде, энди жетген жерибизде къайсы бир къарачайлы да айтса, эркинлиги барды. Кючлю, ма алай билеме, ма былайды деп, къагъытда да ма былайды деп. Эм дунияны башында эм иги породаладан игиди деп айтса, жангыллыкъ тюлдю. Аллай затланы бюгюннге дери эте тургъан эдик. Только былай мийик, уллу лаборатория этмеген эдик. Экинчиси этгенибиз, Эм биринчи кере дунияны башында эм кючлю лабораториялада этни уже малны кюнюне былай 1 грамм къошады деп жазгъанча болмайын, уже этни ичинде неси бар, неси жокъ, аны этгенбиз. Мал ёсдюрген жерде аллай жумуш барды. Мал, кесини малыны ичинде къаллай бир эти барды, къаллай бир сюеги барды, къаллай бир жауу барды деп къараргъа керекди. Этгенликде алай болгъанды. Дунияны башында эм уллу, эм кёп тонкокорунный къойлалла. Ол кючлю жюнча ёсдюрелле аланы. Алада алайды, 35 проценти сюек болады. Немесинде, малны кесинде. Андан къалгъаны 65 проценти къуру эт болады. Дунияны башында эм кючлю, именно этге къарагъан мясной порода къойла барла да, тексель дейле алагъа, новозеландский, австралийский. Алада эм уллу показатель, эм уллусу. Бюгюннге дери кёп кере этилгенди ол. 25 проценти сюек болады да, 75-си эт болады. Биз этгенликде юч кере жангыдан санап, юч кере терсми болду деп жангыдан къарап, барысын да проверять этип этгенликде, ма бу китапда ол жазылып турады. Биз 20 процент болгъан, ровно 20 процент болгъан сюеги, и андан къалгъан барысы да, 80 проценти полностью бары да эт болуп чыкъгъан. Аны не ючюн айтама? Ашлары бир болгъанлыкъгъа, эт бергени башха тюрлю болуп къалады. Хайыры кёп болуп чыгъып къалады муну. Къарачай къойну. Аны бизге ийнанмайын да кёп турдула, тюзюн айтсам, ну, не этерикле энди, кесибиз этсек, аны ючюн айтайым, эм алгъын, кесибиз этсек, ийнанып тура элле. А кеслерини адамлары, заведующий отделом овцеводства института Москвадан, племенного дела, Григорян келип этгенинде, энди ол бек эртдеден бери ишлейди. Аны сёзюне ийнанмагъанла да жокъ. И кеслерини лабораторияларында этилди да. Андан сора да алып, кёп затны этгенбиз анда. Аминокислотный состав. Этни ичинде къуру жау, Къарачайда къалайды, жауу дейди, эти дейди, къара эти дейди, жауу, андан сора киши юйюрешмейди да, наука алай къарамайды да, ичинде аллындан артына дери не заты болгъанын, граммлагъа, миллиграммлагъа дери билип чыгъалла да, не заты болгъанын. Аланы этип чыкъгъанбыз. Къойну этинде болгъан 17 аминокислотну тинтип, къайсы къаллай бир процент алгъанын ачыкълагъанды алим. Ауушдурулмагъан аминокислотла ауушдурулгъанладан эсе аслам болгъанын кёргюзгенди. Аны бла къарачай къойну эти татымлы да, хайырлы да болгъанын бегитеди. Бу да дунияны башында къойланы арасында эм иги кёргюзюмдю. Адамны чархына заран салгъан холестерин къарачай къойну этинде, къой эсенг, жауунда да жокъну орнунда болгъанын да кёргюзеди алим. Францияда къарачай къойну этинден хантла этилген ресторан эм сыйлыланы бирине саналгъаны да аны ючюн болур. Жатталаны Хызыр къойланы юч къауумгъа юлешип, тенгдешдирип бардырады тинтиу ишлерин. Къара мюйюзлюле, къара тумакъла, бозла кёксюлле, морла. Ёпке, жюрек, бауур, бюрек, санкъылчакъ, башха санлары къаллай бир чекгенлерини, пишгенден сора къаллай бир ауурлукъ тас этгенлерине дери кёргюзеди. Къарачай къойла женгил аякъланнганларын, эртте огъуна тёлю берирча болгъанларын, сютлюле, татымлы этлиле болгъанларын ачыкълар ючюн Жатталаны Хызыр, къылдан тюйме тюйген кибик, 9 жылны ичинде кёп къыйын салгъанды. Кюрешген эсе да, эсеплери алимни къуру кесин тюл, бютеу миллетин къууандырырлай чыкъгъандыла. Энди этерикбиз жюню бла, териси бла кюреширикбиз. Анга пока заман жетмеген, аны да этерикбиз. Жюню жукъгъа жарамайды, териси къарыусуз дейле къарачай къойну. Ол бары да терсди деп айтабыз биз. Алимлени алларында сёлешсек да, къайдам, адам жыйылгъан жерде айтсакъ да, ол терсди. Ёмюр дуниясында къарачайлы муну бош жакъгъа чыгъармагъанды, бу породаны. Длинножирнохвостая мясошерстно-молочная. Эти да бар, сютю да бар, жюню да барды. Универсальный деп аны ючюн айтылады. Энди аны ангыларгъа боллукъду, тауда жашап тургъанды да къарачайлы ёмюрде да минг жылла бла. Сора неси да, неси да кеси этмесе, кесинден, кесине ёсдюрген малындан алмаса, аны андан сора алыр жери болмагъанды да, аны бу универсальный этгенди бизни къартларыбыз. Биз бу жюнден халы этип кёргенбиз. Пятигорскийде кючлю фабрика барды, ковровый фабрика деп, этип кёргенбиз да. 1 тонна жюнню берип, эксперимент этербиз деп. Анда технологла, ала да кеслерини ишин билгенлерини сёзю жокъду. Кёп жылланы ишлери. Технологла бек уллу сейирсинип, биз быллай жюнню нек кёрмей тургъанбыз? Тамадалары да чууутлуду, 45 летден артыкъ ишлейди, генеральный директор болуп. таугъа чыгъып келип, сейирсинип, ненча джюнюбюз болду болса, барын да аллыкъбыз. Быллай сейир халы, быллай кючлю халы бизде тюшмеген. Расцветкаларда тюрлю-тюрлю немелери барды да, сюйсенг къара болады, сюйсенг боз болады, сюйсенг кёк болады, сюйсенг мор болады. Анга сейирсинелле. Алим айтыудан, къарачай тукъумлу къойлагъа эм азы бла 1000 джыл болгъанды. Къойланы ёсюмлерин, айныуларын, бу джуртлагъа джарашханларын, заманнга кёре тюрлениулерин, эволюцияларын алып къарагъанда, эм азы бла 1000 джыл болгъаны ачыкъланады. Къарачай тукъумлу къойланы чыгъаргъан сагъатда ата-бабаларыбыз таулу, къыйын джерлеге джарашырча чыгъаргъандыла. Ала бек чыдамлыдыла деп, кеси кёзю бла кёрген бир юлгюню келтиреди Хызыр. Кесим кёзюм бла кёрюп айтама, кесим шагъатма, шагъатларым да кёпдюле, менден сора адамла бар элле. Къар тюбюнде къош оюлуп, тюз да белинден темир басып, къарачай къойну бели сынып тургъанлай, белинден арысы къурушуп, аякълары къымылдамай тургъанлай, суусуз, ашсыз, сууукъда 28 кюнню джаны сау тургъан къойну. Ма бу кюн шагъатды, кесим къолум бла тартып чыгъаргъанма ол къойну мен. Дагъыда чыгъаргъанлыкъда, джарлы, аны къарыуундан сен андан да бил, ал аякъларын ёрге тургъан. Энди аны къарыуу болмаса, 28 кюнден арт джаны къымылдамай, джарлы, ансы биз аны музейге элтип кёргюзтюрча болгъан эдик. Аллай затны мен не окъуп, не хапар айтып бир джерде эшитмегенме. Ма бу къуйругъунда, по науке алай айтабыз, депо питательных веществ, запасды, ма алай. Аны ариулукъгъа деп тутмайды ол мал. Именно аман кюнюнде, къыйын кюнюнде, ашы болмагъан кюнюнде болушхан этерикди ол анга. Андан алады да кесине керек затын. Несин да табады, аны ичинде углеводы табады. Андан чыгъады. Джылыуу, неси да, неси да, малны джашарча. Именно ол къуйругъуна кёре джашайды. Бу мен айтхан малны къуйругъу ол затла болгъунчунга, оюлгъунчунга, немеси, къар басхынчынга бек иги къуйругъу бар эди. 28 кюнден чыгъаргъанлыкъда джукъ да джокъ болмагъанча мал эди. Тюппе-тюз болуп тура эди. Хызыр, алимле кеслерини илму ишлерин джазар ючюннге теория джаны бла бирер китапха, бирер илму ишге таянып джазалла. Андан-мындан бир источникге таянып. Биринчи кере ачыкълагъансыз ма быллай сейир ишни къарачай къойну, къарачай тукъумлу къойну юсюнден. Ол себепден андан-мындан китабыгъыз болуп, алагъа таянып джазарча болмагъансыз. Сизни хар этгенигиз практика джаны бла, кесигиз кёзюгюз бла кёрюп, кесигиз къарап, алай этгенсиз. Ма ол Москвагъа лабораториягъа барыр ючюннге да, ары чыгъар ючюннге да кёп кюрешген болурсуз. Ма ол джанындан бир хапар айтсагъыз, къалай тюбедигиз алагъа, ала сизге къалай къарадыла, сизни айтханыгъызны этерге къалай хо болдула? Энди эм биринчи айтырым, бюгюннге дери кёп тюрлю айтып тургъанла: Москва бизни сюймейди, Москва биз этген ишге эс бёлмейди, къойлагъа къарасанг, не сюйсенг эт, ол бары ётюрюкдю. Мен кесим барып кёргенимде, министерствода кёрдюм, къайдам, бу институт племенного делагъа бардым. Мен сизге айтыргъа, къысхасы, бек къууанып, аллынга ма алай адамынгча чыгъып, энди ол къралны бир къыйырыды ол алагъа, джерни этегиди алагъа. Неужели анда да кюрешесиз, наука бла да кюрешесиз, джукъ этерге кюрешесиз? Аферин сизге деп къууанып, ма алай кёзюме къарап, мен кёп адамны тукъумун, атын, ишлеген джерин айтыргъа боллукъма. Ма алай этелле. Аны кёргенимде мен да, Аллах, была бизге болушлукъ кёреме. Бюгюннге дери этилген ишде да бар элле бир къауум иш. Эм мындан ары керти бир терен ишле да бар, бир этейик да, бир болуша эсе дейме да, Тенгиз Григорьевич Джапаридзе деп барды. Энди ма арт заманда, бу 30 джылны дерге боллукъду, къралыбызда эм уллу овцевод олду. Аты айтылгъан, тыш къраллада да, къайда да, къайда да билелле аны. Ма ол 85-чи джылдан бери бизге болушады. Бек иги джазады юсюбюзден. Къачан да, къайда да айтып турады, къарачай къойла болмагъанла деп да айталла да. Айтып туралла бюгюннге дери. Къайда да кесини авторитети бла къарачай къойла болгъан да этгенле, сагъатда да бардыла, энтда болуп турлукъла деп, ма алай айтып турады. Бюгюн кюнде Росплемобъединениеде ишлейди ол. Вот эм биринчи ол болушады бизге. Энди ол мени научный руководителим болургъа хо болгъанда мен бек къууаннган эдим. Не ючюн десегиз, аны китаплары бла окъугъан эдик ещё институтда окъугъанлыкъда. Къаллай заманладан бери кючлю адамды ол, аты айтылгъан адам. Анга да именно аны ючюн баргъан эдим. Бир анда да айтхан эдим, сагъыннган эдим аны юсюнден. Аты айтылгъан адам, кърал билген адам болмаса, джолунг да ачыкъ боллукъ тюлдю, айтхан сёзюнге да уллу ийнаныргъа сюймейле. А сора Джапаридзе айтса уа, анга киши джукъ айталмайды. Джапаридзе Тенгиз да, Григорян Лидия да онглу алимле болгъанлары себепли, кесигиз сюйгенигизча джазгъансыз къойланы юсюнден деп, энди киши да сёз табаллыкъ тюлдю. Ансы бизни миллет кёчгюнчюлюкде болгъан сагъатда теге къойла деп да тургъандыла къарачай къойлагъа. Токаланы Сейтумар, андан сора да Айсандырланы Юсюп бла Чотчаланы Рашид къарачайлыла ызларына къайтханлары бла къойларын да къайтарыр ючюн кёп къыйын салгъанларын да чертирге тыйыншлы кёребиз. Къарачай кёчюрюлгюнчю 1929-чу джыллада Шимал Кавказда къарачай къойланы саны миллион бла джарым болгъанды. Совет властны заманында аланы кеслерини кърал стандартлары да болгъанды. Башха къойланы этлеринден иги кесекге багъа сатылгъанды. Не джаны бла да хайырлы къойланы джюрюшлери да башха тюрлюдю. Бир-бири ызындан бармай, джайылып джюрюгенлери себепли, кырдыкда сокъмакъ къоймагъан, хансны зыраф этмеген джангыз къарачай къойладыла. Къарачай къойланы этлери бла, джюнлери бла, тёлюлери бла да иги хайыр этерге боллукъду сатып, къуру этлеринден джылгъа 2 миллион доллар хайыр тюшюрюрча хыйсап барды, дейди Джаттоулу. Бютеу къралда иги тукъумлу маллагъа эс бёлюне башлагъаннга ушайды. Анга шагъатды джангыртылып бардырылгъан бютеу Россия кёрмючле. Анда биринчи алтын медальны Джаттоланы Хызыр къарагъан «Схауат» заводну къойлары алгъандыла. Къарачай къойлагъа къарагъан Теберди мюлк бла Къасайланы Осман атлы мюлк да болгъандыла алтын медаллагъа ие. Бизни къойлагъа, итлеге, атлагъа джетген джокъду дерчады. Къалгъан затыбыз да анга кёре. Джангыз бир-бирибизге билек бола, билимли, онглу адамларыбызны кёлтюре, алгъа тута билсек, бизни миллетге джетген да боллукъ болмаз эди. Узун-узакъ заманлада тауларынгы тубан басып, чомакълада, джырларынгда сен излединг халкъ анасын. Ол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дун-дунияда, Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр джер башында. Кюн тёгеди сеннге нюрюн, джайынгда джай, къышынгда джай, Тейри берген сыйлы тюрюнг, ата джуртунг тау Къарачай. Ол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дун-дунияда, Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр джер башында. Ташынг алтын, сууунг кюмюш, балагъады тузланындан, джокъду сени айырыр кюч Минги тауну тамырындан. Ол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дун-дунияда, Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр джер башында. Къарачай къой юзюк болсун, къарачай ат джюйрюк болсун, о Къарачай, сени сыйынг тауларынгдан мийик болсун. Ол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дун-дунияда, Къарачайдан ариу къайда, айлан да кёр джер башында. «Таулу джуртумда» деген бериуню муну бла бошайбыз. Аны хазырлагъан эмда бардыргъан Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз. Ол аязгъа чыракъ алып, излесенг да дун-дунияда,